أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadsukur sa Allah, ka ari di pan kanangalimu tanu, sa ya tanu kinangalimu a nia na kapegkawing. Nia ba kapegkawing a nia na pepiapianan sa endaw i taman a magagan makagunturu sia kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Kagina upama ka sambayang malimban su imam, na entu bun ba a timpu makadtalu su ma'mum sa subhanallah, automatic a makapagumbaya su imam. Ugaid na amaingka nia malimban su kapegkaluma, na ya pakabubulug na su kinatampung u mitampung, aren antu na malagit pan su wata a maumban sa di bun makatidtu, kagina panun ka da bun makatidtu su kinapatampung kanu dua a lukes. Kagina ka maitu na nia ba kapegkaluma na masela a indawan a gakua na taw. Dikena nia peunan adat. Maya adat a mama i mangaluma, adat a babay i pangaluma, di. Ka amaingka masugat na simba kanu Allah. Na upama ka masugat, na ngin den na kapia na kinapangaluma sa nakua nengka pan su kahanda nengka a nalinian nengka, na liu pan sa kinapia na ginawa nengka, na taman sa di kanu pan makapitas, na kagina ka nasugat su kinapangaluma, na mana ka bun pedsimba sa Allah, pembalasan ka na Allah. Liu pan sa kinakua nengka kanu babay a nagkaluma nengka, pembalasan ka pun na Allah sa mana ka pedsimba kanu Allah. Ini kapia nin, linabit u Allah sa dalem a Qur'an, tig nin, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Pangaluma kanu a manga mama lu ku manga babay sa dua kataw. Da telu sa kataw. Luminebpun sa dua. Telu kataw. Pat kataw. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Amaingka kagilekan ku a manga mama sa di ku makambantang, satiman bu. Matag i pidtalu i minebpun sa dua kataw, aren bu menem sarat i mama a muman. Ka amaingka di ka makagaga embantang, ya tu isa kataw bu. Kagina nia ba kapegkaluma na kaisa ren san, kapapenduaya kaisa ren san a baganaran na mama, panun i kambantang. Kagina amaingka makagaga su mama embantangan, na di kalu-kalu, ha, di kalu-kalu mapia a maumbal a leader. Kagina nan den ba i malegen papembantangen na manga kaluma. Na malegen pan papagayunen, na amaingka magaga nengka a mama sa apia di ren man magayun sa ikhlas, asal na di bun den magukag, na namba a mama semiken-siken, na upama ka makakamal, mapia i buntal a kakamal nin, ka ya nengka pan di magaga mapapamagayun su manga taw pegkamalan nengka, a aren authority nengka a bagel nengka, apia su manga kaluma nengka, a nan den ba i kaped a kararakelan ku manga babay a di nian matalima panduayan, na amaingka magaga nengka den namba sa di makapamagukag, semiken-siken na u makakamal ka na mapia i buntal a kakamal. Kagina nan na pedtrainingan sa kakamal. Pedtrainingan sa kapangukum a bantang. Ha, marakel i kakuasan. Ka da man pinamakay na Allah a penggulan nia tabia a ren kakuan ka guna-guna. Na makambantang ka san ba pangukum. Di ka makayamig. Na upama ka magaga nengka benal ba mapatimbang, magaga nengka benal ba sa di makapagukag, semiken sika na mapia ka a mangukum. Na saguna ba ngukum tabia bu sabap sa da ma-training, na ya nin bu lamigen na endaw i masela i kakuan nin sa kulta. Tabia bu a. Tabia bu. Kagina ka maitu, na nia ba i kapegkaluma. Na ngin a kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lakinni ana usalli wa anam wa asum wa atazawwaj, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Saki, tig u Nabi, pedsambayang aku. Nanggu saki, tig u Nabi, na pebpuasa aku, pembuka aku, pedtulug aku, mangaluma aku. Entain i di enggalbek kanu lalan ku na kena bu intu gakuyug kanu manga umat ku. Ya nin mana critical i manga taw nia pakagaga bun bangaluma, di bangaluma. Na ya bi pan a critical i bakla. Ka saka di pan menem mangaluma. Pabar mangaluma, pagidsan nin bun a mama. Na faman raghiba an sunnati falaysa minni. U di ka temuntut kanu laki lalan, na kena ku seka umat. Ya nin mana bakla i ini-declare u Nabi a kena nin umat. Mapayag i nan a hadis, ha? U aden san bakla, tawbat ka. Kagina nia ba i manga bakla, malegen a benal silan pedsapan. Kagina aden bun matun ka sa manga kamal a ya nin pan mabakat i bakla kumin kanu manga ulama tanu, kumin ku manga ustadz tanu. Ka amaingka si kamal, aden antu na aden pan allowance i bakla sa uman sa ulan. Subhanallah. Di ku bu katawan amaingka sia ba sa SKP a. Ngin i aden bu. Sekanu den i mataw ka sekami taga sia, labi-labi i ABC nia. Ka nia sa mana. Katawan nu den i nia ba. Ya nia ba nia kapedtalu, nandu upama ka di den balitiala su taw, apia su kakulang-kulangan den menem su kadaruakan lu kanu dalpa. Ka upama ka ilen tanu saguna na kagos tanu saguna a timpu a di tanu ba magay. Ya marakel saguna na ya nin mapangilay na buntal a di tanu kapamagayun. Na ya nin kaitagu sa ginawa, kapegkaluma na masela a indawan sa ngin, ilay ka i babay nanggu mama, ka ya nia ganggula sabap sa nagayun, sabap sa mikalimua, a reg kabuu nian a wata. Namba wata ba nan, na namba i unga nu kinakalimua, namba i unga na kinapagayun, na ngin i tabiat sabap kanu wata, unga na kinakalimua, unga na kinapagayun, ngin i resulta? Idsabet ku ama su wata. Idsabet ku ina su wata. Kagina unga na kinapagayun, pia-pianan. Sekitanu, na di tanu gaid pakapamagayun, kagina dala pon gaid gailay tanu a unga na kapamagayun, kagina di tanu pon pamagayun, aden manga taw ya mabagel i kapanilat nilan nin, kumin kanu kapamedta nin, apia pan nia bun madakel i kapianan nu kaped nin, aden antu satiman bu a mawag pinakawag nin den su kapianan nu entu ba a manga taw. Na nia ba i diwalay a, tanudi nu a. Nia ba i diwalay a bamalulintaw saguna. Atawa ka Kashmir, masa kitanu makakaluma. Na ya nin ba nia ba makabinasa. Ka nia ba makabinasa. Apia pan anan kinawing ku den. Pinagayunan den nu marakel a pamilya. Side sa ama, side sa ina. Na magayun den, taman sa kinawing. Apia pan man den i karakel na magayun, apia pan ginmastu ku den a mama, asal ka makua ku, apia pan minunga den su pidtalu antu a kinapagayun i kanikaluma ku, mana su wata, aden pon makabinasa. Ngin i makabinasa? Kaisa a makabinasa sa namba na su'udh dhann. mawag a kapagantapaya. Amengka tiwala iran ka magantapaya, pegkaluba iran ba nan su rila-rila. Aden antu a su mama mangantap sa tig, masupak ka si paka ku. Aden antu na su babay menem i mangantap. Sa tig nin datu. Datu, sipati nu ba si ama nu. Ka apia nin kapedtawag a bagena. Na mangantap den ba. Na hay manga babay, da kanu man mangantap. Kagina da nu pan magkaluma i kaluma nu na natawan nu bun i Islam na taman sa pat kataw i pinamakay salkanu a manga mama. Da kanu pangantap. Matag kanu pendusa. Nia pidtalu nu Allah: Ijtanibu kathiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni ithm. Ay, itagak nu i kapamagantapaya, kagina kadusan su kapamagantapaya. Itagak, tig u Allah, su kaped kanu kapagantapaya. Ngintu ka ya pidtalu nu Allah, ba'dadh-dhann, kaped. Ngintu aden besen kapangantap a mapia, dua timan. Amengka ya nengka antapan sa ped nengka i mapia, da dusa. Ya pan mauli na ya nengka matun san ba na kagkalimo. Ugaid a ya nan ipedtagak a kapangantapan na kapangantap a mawag. Kagina makabinasa. Maya ba saki a, u antapen aku nu sa mana sa minama si Sagira, meme. Ya ku rupa siya nan. Itagak i kapangantap sa mawag. Ugaid a upama ka aden kakineg nengka, apas ka sa pamalisa ka. Kagina pidtalu nu Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. U aden makineg a manga tudtulan, pamalisa kanu. Na ya pagan-paganay palisa niya na su tiwala i, asal di pegkaluba i su relasyon niya. Tig a babay a niya, Thailand. Ngin i kakineg ku ba niya? Na ya nengka isumpat a mama, tig nengka da aku pun makineg. Ha? Kagina. Tig a mama, ngin besen i namba? Tig nin nakineg ku a masu aden a babay nengka. Mangantap den ba, tu ba i pinakamapia, pamalisa ka si kaluma nengka. Kuminsa langun taman, niya ku kapikuta kambantay ka. U aden i nengka edtalu ka saki. Na niya ba mambu, sabap sa bagenggan sa kuita, apia kena bu na edtalun. Ka tig nin du aku pakakua. Na ya mapia salka ba i da ka bangantap. Seka menem a mama, da ka bun bangantap. Kagina sabap sa kaledsik a kapangantap, pegkaluba i su relasyon, taman sa aden antu a kadsabapan a kapitas u tiwala i, lu tanu ba ilen, amayka su tiwala i kinawin sa mapia, aden manga wata, makapitas, sabap sa kawagan na kapagantapaya, na sekitu pan i di makapipitas i kagkakalimoya nin, amengka ya marakel salkitanu i kapamagantapaya. Ha, bali itagak ka i kapamagantapaya. Ikadua a makabinasa sa tiwala i, amengka lemusur den su manga lukes. Amengka lusuran a lukes den su bilutaw nu manga wata sa ya ibelusur na kadsabapan a kapitas. Ya ibelusur kanu tiwalayan nu manga wata na mawag. Nan pan ba, ka ya sigurado makapitas. Kagina di kapakay belusuran nengka. Ka endaw den i kinadtalu na ama nu wata a babay, zawwajtuka, ankahtuka, inisalig nengka ku mama a bangaluma ku wata nengka, na endaw den i kinasalig nengka lun, taman sa di pagkumpensian san salka a lukes, di ka belusuri, amengka mawag i ibelusur nengka, enduken, aden antu a kadsabapan den tu ba a kapitas, na ya san problema, aden antu na su lukes u babay, bay, sipat ka, ka pabang ka mamura ka pun, kaluma nengka na di den kapakayan, ngin a nggula, ga-brainwash su utek u wata a babay sa dikena mapia, aden antu na malemu den i kapitas nin kanu mama, ka tig nin mangilay ku menem sa kaped ka mama. Subhanallah. Na entu ba seka ama, pamikay magkaluma na wata nengka a babay. Bamilin, kagina endu di mambasta-basta su kapempitas. Ka niya sia problema, Aden babay saguna bagalit-alit pedtegi sa mama. Kena bun problema i kabagalit-alit. Ugaid na masela den a pakayaya, enduken? Nginan ba i kabagalit-alit ka sa mama, nginan di ka den pakatun sa mama a bangimbenal sa Allah, ka ya nengka bagunutan na kiug a ginawa nengka, di nengka ya bagunutan su Qur'an enggu su hadis. Ka ya bu man bagunutan i Qur'an, maymu ka makatun. Ka ru timan i pidtalu nu Nabi, ikaisa, mabagel i agama nin, ikadua, mapia i palangay nin. Nunu ba i pangilay nu, apia maw matua-tua, kalini nu den. Umengka sia sa tebua, namba i mamisa tebua matua. Na di ka bu lusuri sa mawag, i di lu tau na wata nengka, ya nengka ilusur lun na mapia. Ikatelu, kadsabapan na kaggalebay na relasyon u manga wata. Amengka makadtangkaya, peggalebay den samba. Amengka makadtangkaya den su mama enggu su babay, peggalebay. Nia upama nin, maya ba sa kabagabroad u manga babay. Tabia bun. Aden manga babay a kuyang i gilek nin sa Allah. Maitu bun su mama, kuyang i gilek nin sa Allah. Aden antu na sia pan sa dunya, tig a mama, pagabroad ka. Sabap sa malugay i gilek u babay sa Allah, aden antu na kinaganat nin sa inged na baguliang. Ugaid na kinauma den sa Manila, ya nin menem pidtalu, tig nin, nakagkauma aku ugaid na nakapitas ka. Na benal man a nakapitas. Ka makabikit. Subhanallah, pakaggalebay na. Kagina aden matun ka babay, malugay i gilek nin sa Allah, nia resulta, aden antu nakataus magabroad, lu pan sa abroad, pinamitian i ina, pinamitian i ama, na manudtul silan lu kanu wata nilan a babay, asal gakua nilan tanan su pantialian u wata nilan a babay. Subhanallah. Banawagan, bay, da ged pamatay ta ki mister nengka. Kay bangimbabay nin bu. Nia resulta, sabap sa pegkuget-pegkuget, galipatanan u babay den si kaluma nin, ya pan pakasampay na bitiala a kena mapia. Nia resulta, di den mantu mamapet mambu su babay. Ikadua na di nin den kalinian si kaluma nin. Enduken? Kagina kaped den na gailay nin mapia a uyag-uyag, aden antu na aden aircon, taman sa aden antu a bulalakaw, na pedservis. Nia resulta, uli nin sa inged, labi i kinailay nin ki kaluma nin, aden antu na su walay na mayuren ka kena den aircon, aden antu na bulalakaw kena den service, ka Skylab. Nia resulta, benal tig nin su kadtalu ni ina, endaw nakabawang su inipamapet ku sa leka. Sabap kagina linusuran a nia menem i. Tagunan ka na paggalebay u lusuran ka. Na kaped ba na pakaggalebay. Kagina aden antu mambu matun ka mama, talentang. Untangaw. Bangaluma, tig nin pagabroad ka. Temawag den ka tig nin bay, maganam puasa. Napapeta menem i babay a. Nangaluma den menem. Nggagapat ka tu i abroad. Sekanin na peggigilu. Ikapangan. Ya nin bu i pedtawag, tig nin ay kabantay ka tarmang ko benes ka. Kagina pembuayan nin den menem su babay. Nia i gangguan nu manga babay. Pedsasapawa silan sa kapamapet endaw i masela. Ka ya kalinian u babay makauli ku saki bun i lamig nin. Ka saki masela i nakanggay nin. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Enduken, namba a mama di gapakay magkaluma, namba a mama inulian a kada na kaya. Enduken, ngintu ka seka i papenggastu, inunta ya iniwagib a agama na seka i gemastu ku manga kaluma nengka. Ena ba i kababay? Aden antu ya nin bu i pem-brainwash. Tig nin saki pan menem i di nu kagaga sa katuku. Pat katuku na nan bamantiali. Eke kabuni. Buneg a mama. Sa kabuneg pan menem i manga babay antu. Enduken, katawan ka bun bay, mama nan a nalini sa leka. di pakagaga, kapupus i kapauk nin. Ngintu ka ya nengka na di nian, ngintu ka pidtutumpuk kanu ren, ya nin pagkagad i inggagapat kataw apia sakataw a ped takanin. Na pagiyug kanu man, pami kanu. Nia bun si Datu Gajia. Bakante pu. Na nia ku bun. Ya mun ku, na mun si ABC. Na kagina ka maitu, kaped ba i namba a makagalebay. Marakel i matun a pakagalebay. Na nia ba i kambitiala gaid sa nia ba ukit a kapegkalubay, kagina endu di gambasta-basta i kapegkaluma. Kagina upama ka ilen ka basta-basta na isa bu saguna i kapegkaluma. Kagina ka maitu, na mauma endu intu, sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.